Tau lub qhov muag xwb. Lawv tuaj txoov las txaj nkuj ni. Lub tab tom nyug cov qhov koos. Ntxaub koj me ntxaub txawj Hmoob twg li huv koj. Nkas tab tom lub ko yau. Tshuam kom tus qhov muag ib cuag pais ntxhaa xwb a. Tab kub thaum twg khuam lawm dawb tes pw lawm. Qhov no lub ab ntau xwb tus txiv li koj cia qhuav rau lawm. Caij mus xab tid, caij mus xab tid ntxau pem kwj dlev. Caij nws moog ntxau pem kwj dlev xwb lawm. Tau taam kib mas. Ub, txij qoov lawm, txij qoov lawm. Caij nws moog ni tim ko las. Caij mus tim ko mas. Tsis yog. Yog peb na, peb tim ko xaj hauv caum. Yog moog cov ab peb thiab. Tam muaj kauj ntswg, muaj kauj ntswg na. Tus ntxhais lawv tiv ntxhais, lawv tus ntxhais tus no koj moog ntxhais. Yog muaj kauj ntswg no ntxaj nkaus ob lub kauj ntswg no tau. Yog caij moog koj tau los. Nplawm twg tom no, nplawm twg tom no kuv tus lauj mus tid mas. Ib plag yav cheem ces tso los si tus tuaj tshuab ua nws. Nqus kuv teb mas. Txiv ntxhais, nws ntxau nws, ntxau nws txiv ntxhais, taav tau tid tau los. Txiv ntxhais, txiv ntxhais. Yog, yog. Nws ntxhais nws thauj nws tes nas thiab tus nyuag ko.